292-нчи гьадис. Огъар гелгинчеге муну айтагъан эдик гьали, сен бусурман къардашынга дуа этсенг, малайик айтып тура дей. Аллагьым, сагъа да болсун. Аллагьым, шугъар да болсун. Шу оьзю къардашына айтгъан зат, шугъар да болсун деп, малайик дуа этип тура дей. Малайиканы, олар гюнагьсыз затлар. Дагъы да булай Давут пайхаммаргъамы айтылгъан: «Гьей Давут, сен менден гечмекни тиле, бир де гюнагь этмеген тилинг булан», — деген. «Пагь, Аллагьым, гюнагь этмеген тилибиз бармы?» — деген. «Шо бусурман къардашынг сенден гечмекни тилетсенг, — деген, — менден геч деп тиле десенг, шо гюнагь этмеген тил булан тилеген боласан», — деген. Сен ону тили булан этмегенсен чи гюнагьны, сеники булан этгенсен. Башгъа бусурман къардаш этген дуа таза бола сагъа бакъгъан якъда. Оьзюгер жавап бермей буса да, сагъа Аллагьу Таала шону тили булан жавап бере деген. Бирдагъы бир, булай бир йыбавгъа йимик айтылагъан зат, ораза ачагъанда дуагъа жавап бериле дей чи дагъы, ораза ачгъан сонг. Дагъы дуа эте болгъан, къолларын гётерип: «Я Аллагьым, палан Агьматгъа экинчи къатын Аллагь насип эт. Булай насип эт», — деп тилей болгъан. «Бир яхшы, арив къатын насип эт», — деп. Дагъы эрини артындан къатыны айтгъан: «Я, уруп тюртюп айтгъан, неге олай дуа этесен? Я, неге этесен? Сагъа къатын етишмейген зат бармы?» — деп айта. «Магъа етишмей боламы?» — деген. «Я, сен огъар дуа этсенг, Аллагь сагъа да насип этежек», — дей болгъан. «Этме къардашынга олай дуаны, сагъа да этип къояжакъ Аллагь», — дей болгъан. Шо ерде де къатынгишилер ойлаша оьзлени башын. Оьзюню уьстюне къатын геле къала деп къоркъгъан, баягъы огъар этеген дуа оьзюгер де болса. Къатынгишилер шолай бек биле. 292-нчи гьадис. عن أسامة بن شريك رضي الله عنه قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وجاءت الأعراب. Мен, Усама деген асгьаба айта, Пайхаммарны янында эдим дей. Кёп араплар гелди къырыйына дей. ناس كثير من هاهنا وهاهنا. О якъдан, бу якъдан, гьар ерден гелип Пайхаммар янына жыйылды. فسكت الناس لا يتكلمون غيرهم. Баягъы инсанлар индемей токътады деп айта. Шолардан, шу гелгенлерден къайры, бир ювукъ гьали бар адамлар сёйлемеди. Токътады барысы да. Янгы гелген адамлагъа къоюп, балики, мурады, къуллугъу бардыр. فقالوا, о гишилер айтды: يا رسول الله، أعلينا حرج في كذا وكذا؟ Бизге гюнагь боламы палан затда, палан затда деп, في أشياء من أمور الناس, инсанланы арасында юрюлеген гьар тюрлю ишлени эсгерди. لا بأس بها. فقال: يا عباد الله. Ярай, якъ, онда гюнагь зат ёкъ деп турду дей Пайхаммар. Ол заман ахырда Пайхаммар айтды: يا عباد الله, гьей Аллагьны къуллары, وضع الله الحرج, Аллагь гюнагьны тайдыргъан, إلا امرأ افترض أمرا ظلما فذاك الذي حرج وهلك. Бу адамлар арасында юрюлеген аз-маз затлардан Аллагь гечген, бир адам зулму этип, биревню затын, гьакъын гесип алып тюгюл эсе деген. Я да топурагъын, я да бир малын, я да бир ишин. Муна шогъар бар деген. Муна шолай затдан къоркъугъуз деген. Муна шонда сизге гьалаклыкъ бар деген. قالوا, о заман айтды: يا رسول الله، أنتداوى, дарманлар этейикми деген. Гьар адатлар бола чы, гьар ерде этеген, оьзлени дарман этеген къайдалары. قال: نعم, этигиз деген. يا عباد الله، تداووا деген, дарман этигиз деген. Аллагьу Таала дарман, аврув йибергенде йимик, огъар дарман да йиберген. Я Аллагь буюргъан зат бола деп, буюрмагъан буса оьлмесмен, буюргъан буса оьлермен деп къол силлемегиз. Себепни тутмагъа бусурман адам борчлу. فإن الله تعالى لم يضع داء إلا وضع له شفاء. Гьеч аврув ёкъдур, Аллагь огъар дарман салып тюгюл эсе. غير داء واحد, бир аврув тюгюл эсе. قالوا, олар айтды: وما هو يا رسول الله؟ Недир дагъы о аврув, оьзюгер Аллагь дарман салмагъан? قال, къайсыгъыз билесиз? Гьа? О الموت дей, оьлюм дей. Оьлюм аврувму дагъы? Оьлюм аврув тюгюл чю. Не затдыр? Аллагь оьзюгер дарман салмагъан. الهرم, къартлыкъ деген. Къарт бола адам. Къарт болагъанын токътатып болмай. Оьлюм о битди, аврув тюгюл, оьлдюнг, гетдинг. Гёчдюнг бир якъдан бир якъгъа. قالوا, о заман айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ما خير ما أعطي الإنسان, лап да инсангъа берилеген яхшы зат не затдыр? قال, не деп айтды деп эсигизге геле? Лап яхшы зат инсангъа берилеген. Бугюн башындан башлап сёйлеп турабыз. حسن الخلق, خلق حسن, арив къылыкъ деп айтды дей. Муна шулай асгьабалар жыйылгъан заманда сорай болгъан. Шу бизинки де шу сугьбат, бу жума тюгюл. Охуп тура эли соравугъуз болса, валлагь деп сорасагъыз, шу бизинки де шу пайхаммарны, асгьабаларны сугьбатына ошап къала. Гьеч тартынмагъыз соравугъуз болса. Гёрдюнг дагъы, бу Мустафа Бугъа деп бу дарсдан бизге гелген алим бар эди. Мустафа Бугъа деп белгили къарт гиши, гёргенсиздир. Шу китапны башындан ахырына ерли охуп чыкъды бизге. Центральный межитде. Гьар гезик дарс болагъан 2 сагьат юрюле эди. Шу уллу гиши олтуруп, шу 2 сагьат ялкъмай, гьар среда гюн дарс бере эди шу китапдан. О айта эди, магъа биревлер айта эди, дейди, оьмюрюнгню Аллагь узакъ этсин деп айтып, дей. Мен айтаман, дейди, толтур, толтур деп айтаман, дейди. Нечик толтурайым? Савлукъ булан деп айт, дейди. Оьмюр узакъ болса не бола, о къартлыкъ булан авруймуса, сан-санынг авруймуса, дейди. Савлукъ булан деп айт, дейди. Шу кюйде. Савлукъ булан, и бирдагъы бир зат бар. Инсангъа бек тарыкъ болагъан. Яхшы амал да булан, дейди. Савлугъунг да болуп, оьмюрюнг де узакъ болуп, Аллагьдан арек болсанг не бола? О зарал сагъа. О саялы Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, лап да инсанланы яхшысы, оьмюрю де узакъ болуп, этеген яхшы амаллары да кёп болуп. Лап да инсанланы яманы, оьмюрю де узакъ болуп, яман амаллары да Аллагьдан арек этеген кёп болса деген. О саялы биревге айтамысакъ, Аллагь савлукъ берсин, узакъ оьмюр берсин, яхшы амал булан. Муна шу уьч де затны къошма герек бола.